Nco ntsoov na cov phooj ywg na, thaij me qaib ua si rau nej saib. Pab no yog kuv tus lau qaib Vam Txos laus cov me nyuam. Tso zog no tas ces leej txiv mob mob plab ces tuag lawm na. Ces zog no zog kawg nkaus xwb. Nws tseem tshuav cov no cov tij laug zoo nkaus tshuav uas tsib tug nyob pem teb, plaub tug yog cov 7 hlis thiab 8 hlis, ib tug 42, tus 42 ntawd yog tus xas npas dub na. Ces lawv niam yog poj qaib zaj dawb, ib pliag mam coj nej mus saib lawv niam. Ces kuv muab tso tsuam rau Vam Txos thiab poj qaib zaj dawb ob peb hnub seb loj ho ntaus li cas zoo nkaus. Cov no ob tug lau xwb na, thaum me zoo nkaus lau coob tab sis mas cov loj loj zog no yog cov lau ob tug lawm xwb sub, tus no thiab tus ntawm no na, zoo nkaus yog ob tug xwb, cov ces yog nkauj lawm. Xya tus thiab cov no, tus seb loj hlob seb ho ntaus li cas ntaus puas laib. Cov nyob pem teb cov lau mos kuv twb muab xob me ntsis thiab tso me ntsis rau hauv thiab tab sis mas lawv tsis kam kuv tso YouTube ces tej zaum yuav tau mus rau qhov website qaib uas lawv tso tso ces thiaj li cov phooj ywg sawv daws thiaj pom na. Ces kuv muab thaij me ntsis rau nej saib no xwb. Zoo nkauj kawg na, zoo nkauj kawg cov me qaib nyob ntawm tsev xwb na. Tus poj no qaib Brazil txom qaib me na, tab sis mas ua kuv yuav kim kawg nkaus tuaj na. Tuaj txog ces tuaj Florida tuaj, tuaj txog ces kuv coj mus tso lau no twb nteg qe tab sis mas kuv mus ua si nram California ces kuv rov qab los ces tus qaib no mob no, tus poj qaib mob ces mob caj pas thiab ib sab qhov muag piv tas tab sis mas kuv coj los txog kuv muab tshuaj thiab mob plab thiab kuv muab yam xiam rau noj thiab ces ob noj tsis tshua tso quav phem lawm. Tab sis mas zoo nkaus tseem me ntsis mob caj pas thiab qhov muag los kuj zoo me ntsis thiab, ob no qhov muag nqig na. Tus poj qaib no yuav kim kim tuaj na, ok. Mus thaij mus saib, khuv xim kawg nkaus na. Yuav kim tuaj tsis tau ib zaj me nyuam yim mob no ces xiam ntag kwv tij Hmoob. Ok. Ib pliag tau muab qhov tshuaj ntxiv rau thiab mob caj pas cas. Khuv xim kawg nkaus, tuaj txog tsis tau me nyuam. Thiab kuv yuav tau ib tug tuaj nram, tuaj puag tim, tsi, tuaj tim Oregon, tuaj tim Seattle tuaj, tuaj txog ces tsis tau nyuam, tso tas tsis tau me nyuam ces cia tuag thiab khuv xim kawg thiab, ntawd mas kuv yuav 500. Tiam sis tus no kuv tseem yuav hnyav tshaj no. Lawv muab thaij thiab tso nej saib me ntsis xwb, khuv xim kawg nkaus kwv tij Hmoob. Tus poj qaib no poj qaib zaj dawb na, nws cov me nyuam thiab los Vam Txos laus cov yog cov tshauv tshauv saud na. Tus poj qaib zaj dawb. Ho tus lau tshauv liab tom no, tus no yog Vam Txos laus tus khub tus tub na, 42 kiag tam sim no. Qaib loj na, qaib 9 phaus kiag na. Tus qaib no xav loj kawg. Kuv tseem coj tso rau ib zag rau tus no seb ntaus puas laib. Tus poj tias nteg qe xwb sub thiab, hlus twb liab lawm. Ces tso seb ob hnub puas ntaus puas laib na. Tso ib zag rau tus no tus uncle, nws txiv tus khub na, Vam Txos laus. Ces kuv tso ib zag saud ces mam ho tso zag no seb ob hnub tub cov ntaus los txiv cov ntaus na. Kuv los muab thaij thiab update rau nej saib ua si hauv YouTube lam lwm no kwv tij Hmoob sawv daws. Peb cov nyiam nyiam tsia txhu no ces qhov no thiaj peb qhov hobby xwb na, ok. Nyob ntawm tsev, kuv ua lub me se zoo rau ces kuv cia kaw ntawm tsev xwb. Rau qhov pem teb tso ces qe tsis raug thiab ntej qe raug li xwb, ces coj tso tsev seb nrog puas laib. Muab thaij me ntsis rau nej saib li no. Tus qaib no tsis me, qaib loj kiag na. Noj los nag na, los nag cuag, sab nraud los nag. Los nag no ces qhov twg qhov ntoob ntsuav qee ntsuav xwb na kwv tij Hmoob sawv daws no na. Nyob teb chaws no siab ntau yam na, tam sim no lub caij no tseem yim lub siab xav kwv tij Hmoob sawv daws. Ub, xab lais thiab lauj. Rau qhov tias tam sim no los muaj tej kab mob tuag aws no ntau yam thiab ces ua yus ntuj qhib tshiab los kwv tij Hmoob lauj, los nag lauj, xab lais lauj, xab quaj lauj, ces ntuj qhib tshiab lawm. Tab sis muaj kab mob ntau yam ces teb chaws Los Tsuas cov kwv tij Hmoob nyob tim ub mas tseem nplua teb ntau ntau lawm na. Peb nyob teb chaws no ces nkaum hauv tsev xwb, kab mob los thiab ces tsis tau luag mus yos qhov twg kiag li, nyob hauv tsev xwb. Xyov yuav ua cas li, ntxhov siab kawg nkaus thiab kwv tij Hmoob sawv daws. Thaum ntej yus kuj xav tias tsis ntshai ua, yus kuj ntshai lawm thiab lawm na. Los nag lawm, los nag thiab. Nyuaj siab kawg nkaus kwv tij Hmoob sawv daws. Nkaum hauv tsev xwb, zoo nkaus neeg raug txim xwb tam no, tawm tsis tau qhov twg na, hais tias ntshai tus kab mob no ces tsis tau luag mus yos qhov twg kiag, nyob tsev xauj qhov rais xwb. Lub neej no ua cas yuav muaj kab mob ntau yam ntau tsav ua luaj li. Nyob teb chaws Nplog ces lub sij hawm puag thaum no kev ua rog ua tsov rog ces Nplog hais tias Nplog muab peb tua kom tu noob no. Ces kuv pom ib qho clip video nyob hauv mas thaub Nplog ntawd mas yeej hais tias Hmoob ces tua kom tu noob, tu noob qe lub tom daj los tua twb tsis pov tseg. Kuv pom lawv tso ib qho clip video nyob hauv hais rau mob neeg tiag. Tiam sis cov ntsej muag kub hnyiab no ces tam no twb tuag tas thiab, peb los twb laus tas thiab. Muab hais tej qhov clip video no mas muaj ntsis npau taws na. Xav ya tus no thij kom nws pob ntseg lwj kiag los ua kom nws ua ncuav kiag xwb, ok. Tab sis mas anyway, kav liam tej ntawd dhau tas lawm. Nyob lub sij hawm ntawd peb khiav tsov khiav rog mas ntshai Nyab Laj, ntshai Nplog liab. Muaj ib co Hmoob liab los siab phem phem siab tsis zoo mas tseem nrog Nplog liab tuaj caum peb tua pem hav zoov thiab na, ok. Caum peb tua rau ub rau no thiab. Hmoob yog cov thawj ntawd, cov Hmoob liab nrog Nplog liab tuaj tua peb sawv daws na, ok. Mas tua peb tuag peb lug rau ub rau no, toj roob hauv pes kwj ha kwj deg mas tsu dwj pob niab xwb no, ok, kwv tij Hmoob sawv daws. Lub neej 40 xyoo dhau los lawm, ok, tham ob peb los xwb. Tam sim no ces tsis muaj rog lawm. Tam sim no mas peb ho ntshai kab mob na, ok. Kab mob kev nkeeg no mas tsis xaiv leej twg thiab tsis lwaj leej twg li na. Mas peb sawv daws kuj ntshai kawg, yus kuj xav tias thaum ntej yus kuj tsis ntshai yom, tab sis ua tsam no ntshai thiab lauj. Tsis tau luag mus qhov twg li lawm, nyob tsev xwb lauj. Tsam no lawv hais tias kom yus nyob los yus nyob, lawv hais tias koj yuav mus qhov no kom koj mus no tsis kam mus thiab na, ok. Nyob hauv tsev xwb rau qhov tias ntshai thiab ne. Ces muaj ntau tsav ntau yam thiab tsis tau luag mus yos tas laj, tsis tau mus yos tsi, ncaj qha yuav zaub noj kiag ces rov los nyob hauv tsev xwb. Ub, muaj ib school tseem khiav saum no thiab, pab no tsob ntoo lawm pais hauv. Cua hlob na, xob lais zom zaws thiab xob quaj ntwg ntwg. Nyob hauv tsev xwb ces xauj qhov rai xwb, los muab thaij me ntsis no rau nej saib ua si no los los nag thiab kwv tij Hmoob sawv daws. Txawm hais tias li cas los xij, kev mob kev nkeeg muaj ntau tsav ntau yam rau peb tsoom Hmoob sawv daws los no tsim nyog mus los mam mus, tsis tsim nyog txhob mus no tab na. Yus twb yog cov tsis ntshai ua tam no yus twb ntshai thiab lauj, ok. Ces npaum li xav kuv hauj lwm los peb kuv twb nyob tau ib yam thiv hauv tsev no thiab. Ces seb Monday no seb li cas tau li cas, yog tias lawv qhib hauj lwm no ces rov qab mus, mam rov qab mus hauj lwm, ok. Nyuaj siab kawg thiab lauj kwv tij Hmoob. Peb yuav txom nyem no ces tsis muaj hauj lwm ua, kawg company ces tsis muaj nyiaj them nqi tsev hos. Qhia rau nej ib qho hais tias lawv hauj lwm company ces tsis muaj nyiaj them yus, ces yus tsis muaj nyiaj them thab naj qha mas tsis paub tias lawv kaw hauj lwm thiab tsis kaw koj na, ok. Lawv txog tias txog hli ces tes yuav nyiaj xwb na, tom bank na, tom bank tom thab naj qha na, ok. Peb ua neeg nyob ces nyuaj siab kawg na. Kuv tsis paub tias luag cov muaj nyiaj mas luag kuj ok thiab, tab sis tus txom nyem li kuv tus Hmoob no ces Nyuaj siab kwv tij Hmoob. Tus hlob kawg nkaus tham qhia rau nej sawv daws txawm li cas los xij. Anyway, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na kwv tij Hmoob sawv daws, kom rau los rau luag xwb txhob raug yus na. Sib ntsib dua, los los nag thiab mus hauv tsev no rau thiab, tsam corona raug ntsw nkag huab cua los ces ntsib tuaj mus thiab.